Hambai jotrono takukte bukuksong hake phaidi dini जों kaisa video nailiano abo wngkha Yabwri ni mari eba the mark of the beast mani revelation eba phunukjakmani chapter 13 verse 18 no je soitanni lombor phunukjakmani 666 eba 666 ni kokno ti Bible ni sungmung no naikhe kaisa kok belai kirima singsa mari ni kok tongo abo wngkha Yabwri ni mari phunukjakmani chapter 13 verse 18 no oro sikya omono sina nango dai sinai borok bo Yabwri ni lombor lekhai sawi mano tamni hinba a lombor wngkha borok khorokjani bumung ni lombor wngkha 666 phunukjakmani chapter 14 verse 9 tai 11 no naikhe जों nukha Yabwri bai bini kayano khulum mui bini mari talikao ebake yago bujaknai borok bo kaitoni jolima chwakno nungnai abotei borok swari katharok bai mera bwsani bwskango gunduk bai horo sokjaknai Yabwri bai bini kayano khulum nairok satokjakmani abo hor saltei thaklai glakhano khajini takukte bukuksong tabu kokya hai je Yabwri ni lombor talikao ebake yagra yago mari bujaknai rok wngkha soitanni borok no hinui khanjago Bible ni simi srungmung no rwksawi hake oro tabu kaisa sungmung hake tabu 666 no bahaike sininai जों kwbangma borok kwbangma video rok ni bisingtwi जों 666 ni lombor ni kogrok pilai mani जों nokha video rok जों kwbangma nokha phia abo busuk joratwi kubui abo जों sinani bagwi Bible ni support tei o sungchar ni patijak laibuma rok bai support naitugwi nainani nango hake abo bai khapijak hongkese जों abono uidoma khlainai tabuk जों tai kaisa Bible pot जों nainai Daniel chapter 7 verse 23 aro naikhe जों nogo abo haikhe ang sawi khnarjakha magbwri Yabwri rok wngkha khorokbwri ha bubagra o ha sakao chalangnai tei kubui hanislai tei kubuni hanislai juda ngnai abo bebak hano wakrobui kadul bainai o bijapni kokno naikhe जों Yabwri wngkha ha tei bubagra tei hano naikolnai rokni kokno जों sawi mano kok diari bai sajakmani omorok tei phunukjakmani chapter 13 ni Yabwri tei marini kokno kok phaimani khe twijlangni simi kasawi phaimani tuini representative eba gujok hingkai hani luku rok eba borok ni kokno hinui oro sawi manjago phunukjakmani chapter 13 verse 8 to जों naikhe nogo sungcharo tongnai bebak borok bono khulumnai hinjago tei o sungchar namjagya sani ni simi tongnai mera bwsa eba Kristo Jisuni thani tongmani bini langmani bijebo je borok bumung tisajagya rok no boroka mari eba 666 ni lombor no khulumnai hinui bujithai tongo hake tabu Bible tei o sungchani laibuma rok no naikhe puila rom hani bubagra tei aroni borok simino soitanni lombor 666 nongkhori phayo hinui जों sawi mano tei Daniel chapter 7 verse 25 no naikhe rum ha kotorni bubagrani simi edini simi o sungcharo puila Bible ni soi lenglama salno khibiui Sunday lo tubui phaikya
1260 BC phanki eba jakha o sungcharo omo kaisa soitan o hayungo samung tangmani kaisa mari te or jaga tabuk sungmung tongo hake bororokni talikao tei yago bahike soitanni marino bujakha inmale je bororok roomni snamjak sande worship no yasagui naharnai rokno o marino talikao eba ke yago bujakmani glaikha hani no jeng bujiwi naharai mano hake tini jora o sungsar rok kaitono suribo hnei sanai rok 95% abono khlaio yasago aboni bagino Revelation chapter 7 verse 1 ni simi 3 no jeng naike aro sajaka je kaitorni je mari bujak yasak jora ebo mungsanobo da dere rokhudi hnei je sajakmani tabuk naide Revelation 13 ni verse 1 ni simi 8 tai 18 oro samani lombor je 666 sabo nai Revelation chapter 12 verse 3 4 tai 9 naike jeng dragon hinjak mani abo soitan no ani jeng sawi mano tai soitan hingke rom hao tongui Bible ni ubuino sokmor nani lama snammani Bible ni laibuma rokno naike Jisu asaidrop ni simino bono butharnani bagui Bethlehem ni gabangma jerai butharjaka bubagra Herod ni molo Matthew chapter 2 verse 16 ni simi 18 porikhai teibo srai ke saimanan hake a room songno tei waisa Sunday worship lo snamman ni tai snabui tubumani jeng nokjago pop eba papasi ni phan angkha worldwide power eba ke sungchar kanangui yasa grenani phan tongo abo haikeno borok 538 AD ni simi Rome ha kotor ni simi Sunday worship lo kariwui 1260 BC o sungcharo phanki borok thepakha o sungchani kabangma borok snamani Sunday worship no yasagui nahar baikha tabuk khoroksa popni official title ni bumung khebo Vicar of the Son of God abono Latin baike vicarious filidei anjak hake vicar manike Kristo hanmani sakno kaitorni sajla Jisu hnei kosimani klaikha tabuk Latin ni aikhor baike vicarious filidei ni value kariwui naikeno jeng soitani lombor 666 klai sakeno manjago teibo kaham ke nang naidi tabuk poro video v ni value 5 1 ni value 1 I ni value 1 c ni value 100 r ni value 0 I ni value 1 u ni value 5 s ni value 0 hakoro ongkha 112 tai f ni value 0 I ni value 1 l ni value 50 I ni value 1 khlai oro 53 te oro d ni value 500 e ni value 0 I ni value 1 khlai 501 haket bebagui 666 ongkha haket takokte bukuk song Revelation chapter 13 verse 18 no omonono sajago omo borok khoroksani bumung ni lombor 666 sinai borok o lombor no lekhawi sawai mano hake o lombor no lekhawi no saiman jakha siarokhe hamung sinia kok sanai Bible tei o sungchani laibuma rokni support kri kogrok baiki salainai tei salaibo ongo hake nang o video no nogui tei khanawai bahake ma tongkha nangni comment box sidi te obo busik jora tui ubui ongkhana nang Bible
खुलगै बाइबेल परिवी नायदि ताई संसारनि लाइबुमा रकनो संगै नायदि हाइकेसे नों अककनो कुबुई ती ताताल हनै नों बुजुई माननाय हाइके पाइथक जरा नायतमनि बागै बेले बेलेखनो हामबाय।